Nyob zoo na, tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus yom. Rau tsom qhov muag no ntxim ntxub kawg sub, hle thiaj tsis ntxim ntxub. Yog qhov txuas ntxiv no mus mas kuv yuav tham txog qhov uas yawg hlob Nom Phaj sau tau ib zaj dab neeg khaws tseg. Tiag tiag mas peb yuav muab coj los ua movie no, tab sis mas txoj hmoo tsis muaj ces hlob Nom Phaj ho uas mus pab tag ua ntej lawm. Ces peb thaij tsis yeej thiab tsis tag ntawd los yawg tsis nyob ces peb tsis thaij lawm. Yog li no kuv yuav muab tham coj los ua lus piav rau peb sawv daws tau mloog xwb. Mas qhov cov lus tham no mas yog hlob Nom Phaj li na, hlob Nom Phaj zaj lus tham hais txog tub hlob txoj kev chim. Qhov tub ntxawg npau npau yog vim li cas? Tub hlob chim chim yog vim dab tsi? Mas peb sib cog mloog Nom Phaj cov lus uas kuv yuav tham ntxiv no lawm tod. Tiag tiag ces yuav tsum yog ua movie no tab sis mas hlob Nom Phaj ho ua ntej ces peb ua siab tsis ua lawm. Peb ua siab tsis ua, nws kuj tsis ntau thiab, nws kuj luv luv thiab xwb na. Cov kwv cov tij cov nkauj muam txhua leej txhua tus tag nrho tib si, peb ua niam peb ua txij nkawm nyob, sib sau los ua neej, sib sau los ua ib yig. Peb yug thawj thawj tus me nyuam mas lawv hu ua tub hlob ntxhais hlob no yom, yog ntxhais ces lawv hu ntxhais hlob, ho yog tub ces lawv hu tub hlob no. Tab sis mas qhov niag lus no ces nws tsis tshua mloog ces txhob muab hu li ntawd. Peb yug thawj thawj tus me nyuam ua ntej, tsis hais tub los hais ntxhais na. Peb niaj hnub xa nws mus kawm ntawv, ces nws nyuam qhuav kawm ntawv puas ib puas ob xwb, nws nyuam qhuav cuab loj txawj zov me nyuam xwb, peb twb rov qab yug dua ib tug thiab. Yog li no peb tsis tau tes li, peb tsis tau tes ua noj ua haus, ces peb cem cem peb tus ntxhais hlob los yog peb tus tub hlob. Nws mus kawm ntawv ib hnub rov qab los txog ntua tsev mas yus mas nthe kom nws los zov me nyuam es yus yuav ua teb los sis tias yus yuav ua mov zaub noj, yuav ntxhov khaub ncaws, yus yuav tu vaj tu tsev. Ua rau koj tus me nyuam uas yug ua ntej ntawd tsis muaj sij hawm saib nws tej ntaub ntawv li. Nws kawm ntawv nws poob qab luag lwm tus txhua txhua lub sij hawm. Vim rau qhov tias sawv ntxov ces cov nyuam yaus xub xub sawv ces nws tseem yuav sawv los zov cov yau ces yus yuav ua hauj lwm thiab ces yus muab yus niag tub yug ntej los niag ntxhais yug ntej ntawd na, txib coj los zov me nyuam. Ces npeb tes nws twb muaj nws cov homework los yog nws twb muaj nws cov kas npaj, nws twb yuav los ua tab sis mas nws cia li ua tsis laib li no, nws cia li ua tsis laib ces nws cia li mus kawm ntawv li ntawd xwb ces nws poob qab luag tej. Nws kawm ntawv nws hnub nyoog nyuam qhuav muaj 16 17 xyoo xwb. Ces koj twb yug li ib ob tug tom qab ntxiv lawm thiab. Ces koj cia li muab nws tawm los, koj cia kom nws cia li pab tawm los zov me nyuam vim rau qhov tias cov yau yuav mus kawm ntawv thiab. Ces yog nws tsis tawm los ces yus khwv nyiaj tsis yeej npaum li no ces kom tus tub hlob nws cia li tawm los es los pab yus ua hauj lwm. Yog tus ntxhais hlob mas haj yam mag sab no, yog tus tub hlob mas niag tub mas ib txwm tub tawv tawv ncauj mas tub tseem hauj sim xwb. Tab sis yog tus ntxhais hlob mas haj yam mag sab. Cia li tawm los, los pab niam pab txiv ua liaj ua teb, los yog los pab niam thiab txiv ua noj ua haus. Tsis tas li ntawd tawm los zov cov yau es niam thiab txiv thiaj li khwv tau thiaj ua tau noj tau haus, thiaj li ua tau rau nej noj nej haus thiaj tsis txom nyem. Cov laus hais li no na. Ces tus tub hlob kawm ntawv ces kawm tsis tau li lauj. Kawm mus ib nrab tod rov qab los zov me nyuam ib nrab hauv tsev. Peb tej na khu twb muab ib co homework ntau li ntau rau nws coj los los nws tsis khoom los ua li los txog ntua ces koj pov kiag tus yau rau ces nws ces yeej ntswg tus yau xwb, yog nws zov tsis zoo ces koj tseem muab ntaus thiab. Ua rau peb tej tub hlob los yog ntxhais, peb tej tub uas yug ua ntej los yog ntxhais yug ua ntej, ua ntawm peb lub neej thawj thawj zaug kawm ntawv tsis tau, kawm tsis siab luag lwm tus. Tsis tas li ntawd xwb, lwm hnub nws loj tuaj faib cuab faib yig, faib hais tias nws yog tus loj, nws paub tab dua, mas nws yuav tsum xiam xab laj rau tus yau, rau cov yau. Ces tus tub loj ntawd ces nws xiam xab laj mas daim toj loj poob peev tas mus lub neej li. Tsis muaj ib zaug uas tub hlob yuav kam nplais li. Tsis tag li ntawd xwb, txog thaum uas yus niam yus txiv laus laus lawm es tub hlob tawm mus muaj dua ib lub neej, nws mus nyob dua ib qho, nws nyob dua ib lub tsev sab tod lawm los nws tseem hais tias tus tub hlob yog tub hlob, tub hlob yuav tsum tuaj ntau. Dab tsi kuj xij peem tub hlob yuav tsum tuaj ntau tshaj luag lwm tus thiab, luag tub yau tub nrab yuav tsum tuaj tsawg, vim rau qhov nws yog tus tub hlob, nws xub paub, nws xub khwv, nws xub noj dua. Nws tseem hais li no thiab, tab sis Meb Kas Thib tus tub hlob yog tus tu siab tshaj vim rau qhov tias thaum lub sij hawm kawm ntuj kawm ntawv ntawd yus tsis muaj sij hawm, niam thiab txiv khwv khwv, tseem cia tub hlob tawm los pab yus ua hauj lwm thiab. Es tub hlob thiaj kawm ntawv tsis siab, thiaj ua hauj lwm tsis siab, thiaj tsis tau nyiaj ntau li luag lwm tus. Tub hlob qhov kev tu siab yog tu siab tshaj plaws rau niam thiab txiv. Tab sis tub ntxawg los tub ntxawg yeej tu siab tshaj plaws thiab. Tub ntxawg tus tu siab hais tias ib sim neej kuv ces khaws nej qub xwb. Kuv niam lub mis los nej twb muab noj ntsws tas kuv mam li los noj. Tau noj tom qab kuv noj tej niag mis qaub, kheev tej niag mis qaub noj xwb. Tsis tag li ntawd, tej ris tej tsho los kuv kheev tij laug lawv tej hnav xwb. Kuv tsis tau hnav ib ce zoo li. Nej khaws tij laug tej niag qaub los rau kuv hnav. Tub ntxawg hais tub ntxawg qhov tuaj thiab lauj. Mas tus tub hlob, koj yog tus noj ntau dua, mas txawm li cas kuj xij peem koj tuaj ntau dua, tuaj lawm thiab lauj. Ces qhov no yog ib qho uas tub hlob los tu siab tshaj plaws, chim siab tshaj plaws. Ho tub ntxawg los tub ntxawg yeej chim siab tshaj li thiab. Mas ob qho no tiag tiag peb yuav muab thaij coj los ua nam thiaj li meej pem thiab thiaj li paub qhov tseeb qhov cuav, tab sis mas puag li Nom Phaj tuag lawm ces peb muab thaij tsis tau coj los ua nam. Cov no yog Nom Phaj zaj. Ces kuv los muab tham me me qhov uas tub hlob txoj kev tu siab rau uas peb tsoom mloog, ho tub ntxawg txoj kev chim siab xwb. Tub ntxawg mas tub ntxawg ho kawm ntawv siab vim rau qhov tias muaj tub hlob lawm, muaj tub hlob los pab hauv lub neej lawm ces tub ntxawg tsis khe lwm yam li na. Ces tub ntxawg rau rau siab kawm ntawv xwb. Ces tub ntxawg kawm ntawv siab dua cov tub hlob, ntshe yog cov tub ntxawg tub nkeeg xwb, yog cov tub ntxawg tsis tub nkeeg mas tub ntxawg kawm ntawv siab tshaj cov hlob na. Cov tub ntxawg thaum ntxawm txhua tus na, cov ntawd pom kab tib yeej kawm ntawv siab dua. Tab sis qhov no kuv ib nyuag twm me me rau peb txhua leej txhua tus thiab yom. Nyaj nws yuav tsis muaj npaum li ntawd thiab. Koj txawm yog tub hlob tub yau los xij peem, tab sis mas yog tias koj mus ncaj rau tus tub ntsoj tub ntsuag es nkawd ob niam txiv kiag xwb es tej laus hais tias leeg tes na, yus txiv thiab yus niam nkawd xwb tsis muaj pog muaj yawg li, los yog tsis muaj tej muam nrog yus niam yus txiv nyob ces yeej khwv tiag tiag na. Tab sis yog tias koj ncaj rau cov uas yus txiv tseem tshuav niam tshuav txiv thiab tshuav pog tshuav yawg, los yog hais tias yus txiv tseem tshuav yus txiv tej muam nrog yus txiv nyob thiab ces lawv kuj pab zov nej lawm thiab, thiab lawv kuj pab ua hauj lwm lawm thiab. Ces qhov no nej kuj npau thiab, tab sis kuv xav tias cov tus tu siab no mas nws muaj li 100 no mas nws muaj li 40 percent mus txog rau 50 percent xwb. Qhov dhau ntawd tod mas yuav tsum yog cov uas luag muaj niam muaj txiv, muaj pog muaj yawg, muaj nkauj muaj muam los nrog luag zov lawm. Mas cov tus tu siab ntawd mas kuv ntseeg tias 40 txog 50 percent xwb. Txhob tu siab kuj yog tim yus thiab yus tsis kawm thiab. Tab sis ua ntej tshaj plaws no kuv kuj hais rau, kuv tham me me rau cov tub hlob no na. Tiag tiag mas yus ua tub hlob mas yus twb tsis xoom khuam thim thiab. Vim rau qhov tias yus noj yus niam lub mis hluas nkauj thawj thawj zaug ne, tsis tag ntawd xwb yus niam yus txiv muaj yus thawj thawj tug xwb lawv hlub yus heev li. Yus txiv yeej tsis pub yus tshaib yus nqhis li vim rau qhov yus thawj thawj tug me nyuam uas lawv hlub tshaj plaws nyob ntiaj teb no yog tus tub hlob. Qhov vim li cas kuv tias thawj tug me nyuam lawv hlub tshaj plaws nyob ntiaj teb no yog tus tub hlob, vim li cas? Lawv tsis khwv muaj me nyuam dua li na. Lawv muaj thawj thawj tug me nyuam xwb ces lawv pom koj lub ntsej muag ntxim hlub, ces lawv hlub koj heev tshaj cov tub ntxawg, hlub koj heev tshaj cov tub nrab. Thiab yus yog me tub me nyuam, Na yus yuav tsum hlub yus niam yus txiv vim rau qhov tias koj yog thawj thawj tus me nyuam ces koj twb muab koj txiv lub me mis hluas nkauj noj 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 ntsws tag. Yus xav tias yus niam yus txiv tsis hlub yus tab sis tsis yog na, cov me nyuam na. Koj txiv hlub koj thiab tsis hlub, koj txiv yuav koj niam pw thaum koj niam lub me mis hluas nkauj me me qos loo nkaus lub qe nquab xwb. Koj txiv maj mam yais thaum ntawd los xwb. Yais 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 lub txiv mis twb tsis tau su twb yug kiag koj lawm. Yug kiag koj, koj txiv xum tso tseg rau koj noj. Koj ntxim hlub dhau los koj txiv xum muab koj txiv lub mis pub rau koj noj peb lub xyoos mus txog lawm ib xyoos, koj txiv mam rov qab tau yais dua thiab. Tsis tas ntawd los koj txiv yais los koj txiv yais lub niag mis qhuav xwb, koj txiv tsis tau noj kom muaj kua muaj zib li nej noj. Yog li no, koj kuj yuav tsum pom yus txiv tej txiaj ntsig thiab, na yuav tsum pom yus niam tej txiaj ntsig thiab. Yus niam lub mis hluas nkauj yus niam twb tsis khuv muab rau leej twg noj, thiab tsis tas tau yus niam hlub yus tshaj plaws. Yus niam yug kiag tau yus xwb yus niam twb tsis tas hais yus txiv li, yus niam cia li muab yus niam lub mis ntsaws rau yus lub qhov ncauj lawm. Qhov tiag tiag mas, raws lub ntuj no qhov tiag tiag mas yog tias thaum yug tau yus na, yus yam yam nplag yuav noj mis ntawd na mas yus niam yuav tsum nug yus txiv tso. Koj txiv, es me nyuam yuav noj mis na koj puas kam kuv muab lub mis rau me nyuam noj na? Qhov tiag tiag mas tsis yog cov poj niam tseem yuav nug li no na. Mas yog tus txiv tias o muab rau mas tsis muab rau noj mas, tus txiv av nyuaj nyaj lawm mas koj mam muab rau mas thiaj li yog. Ho tus txiv tias no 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 tsis tau ho, koj txhob muab mis koj rau noj es cia kuv mam mus yuav cov tom tab laj rau noj. No ces txhais tau hais tias koj tus txiv tsis kam. Koj tus txiv cia koj tus txiv noj koj txiv mam xum mus yuav mis rau tus me nyuam noj, hlub mus twg kuj xij peem. Na tej niag me nyuam ntawd xyov loj puas hlub yus thiab, es cia rau yus noj, yus mam yuav mis tom tab laj rau noj. Tab sis yus niam twb hlub yus tshaj plaws, yus niam cia li nyiag muab ua ntej rau yus noj ua ntej, yus niam tsis tau hais yus txiv kiag li. Yus txiv los txog txiv ntsia ntsia, o cas koj cia li muab kuv lub mis pub me tub los sis me ntxhais lawm thiab. Na ces twb yog ob leeg yug ces ob leeg cia li ua ib siab ces muab qiv rau yus noj li ib lub xyoos. Es mam muab yus mis mus kom yus txawj noj mov ces yus mam noj mov mus es muab yus niam lub me mis tso tseg, es yus mam rov qab muab yus txiv lub me mis tso tseg rau yus txiv. Ces yus twb muab noj noj ntsws tag ces yus txiv lam yaim tawv qhuav xwb. Tab qhov no kuj tsim nyog tias yus yuav tau hlub yus txiv thiab yus niam yus txiv thiab mas. Txawm leej twg los kuj xij peem, koj hlub thiab tsis hlub los yeej tsis ua cas na. Tej laus thaum ub lawv thiaj foom hais tias ok tsis ua cas, koj tsis hlub kuv los xij peem, koj muab kuv lub mis hluas nkauj no noj ntsws tag lawm. Koj muab koj niam, qhov koj niam nyiam tshaj plaws yog qhov kuv nyiam koj niam tshaj plaws yog qhov twg, koj niam lub me mis hluas nkauj ntawd xwb. Kuv niaj hmo xuas, koj muab noj ntsws tag lawm tsis ua cas, koj tsis khes kuv los tsis ua cas na, koj tsis hlub kuv puas chawj. Lwm hnub koj yug koj tus me nyuam, koj tus me nyuam los mam los muab koj tus poj niam lub mis noj tib yam nkaus li koj noj kuv lub thiab. Es kom ib txheej npam rau ib txheej, ib tim npam rau ib tim. Es niaj hnub nim no peb thiaj li zoo li ntawd tas niaj tas xyoo mus. Txawm li cas xij peem, yog yus niam yus txiv lawm ces yus yeej hlub. Yuav kom hlub ntau ntau npaum cas los kuj yuav tsis hlub npaum cas thiab los tab sis mas yuav hlub thaum thiaj li yus hlub tau na, yog yus niam yus txiv lawm. Peb tias peb tej niag laus no uas yus niam yus txiv tsis nrog yus nyob los yus yeej tseem hlub qees, tseem hlub qees. Yeej niaj hnub ua lub me thaj es niaj hnub teev yus niam yus txiv, niaj hnub yuav txiv hmab txiv ntoo lauj, niaj hnub yuav dej liab dej ntsuab lauj, niaj hnub hlawv xyab hlawv thiab nqhais lauj los mus hawm yus niam yus txiv, vim rau qhov tias lub sij hawm ntawd lawv hlub yus heev tab sis mas lawv tos tsis tau yus lub zog noj ces lawv dua lawv nra lawm xwb. Ho nej cov muaj tseem muaj niam muaj txiv nyob nej khov khwb kho li niaj hnub nim no, nco ntsoov hlub yus niam yus txiv, noj qab noj tsuag los nco ntsoov cev yus niam yus txiv noj thiab. Lawv niag laus lawm lawv noj tsis tau ntau npaum li cas. Tsuas yog yuav los ua kam las cais rau lawv xwb. Mas txawm li cas xij peem, txawm yog yus yog me tub hlob es lawv tsis pub yus kawm ntawv siab, kawm tsis tau ntawv siab li cas los xij peem, ua ib siab thiab. Tsuav kawm me me kom paub mus nram tej nroog txhob poob zoo xwb ces puas chawj thiab. Ua li Thaib hais kom tham cai thiab, yus twb zoo siab rau qhov tias lawv twb tu yus loj ib zaug, yus ua ib zaug neeg nyob lawm ces lawv twb tu yus loj hlob li no, qhov muag los pom kev tes taw los kho khwb kho tsis dam lawm ces yus mam mus khwv yus. Txhob tu tu siab rau qhov no tias yus niam tsis kawm ntawv tsis siab luag tej, kuv niam kuv txiv tsis pub kuv mus kawm ntawv siab luag tej, kuv thiaj tsis tau noj txawj ntawv, hnub no kuv thiaj khwv tsis tau noj tau haus. Mas qhov no nej txhob tu tu siab thiab, yus niam yus txiv yeej kam kawg nkaus lawv lub tswv yim lawm thiab. Ho yus ho tsis ntseeg los tsis ua cas, cia yus mam kam yus lub mus kom kawg saib yus ho yuav ua li cas rau yus lub thiab yus ho yuav ua li cas rau yus tej, yus ho yuav tu li cas rau yus tej thiab. Mas qhov no mas yog ib qho uas peb cov tub sawv daws uas txhua txhua tus na, nej los mus hais tias yus yog tub hlob mas tu siab tshaj plaws, yus yog tub ntxawg mas cim siab tshaj plaws. Qhov no kuv xav tias nws kuj tsis xoom khuam hais thiab vim rau qhov tias lawv tu yus ces lawv twb khwv txaus nkaus lawm na, lawv khwv khwv lawv twb tshuav tuag npov twb tsis tau noj li na. Vim rau qhov tias yus yog me nyuam yaus ces mis los yus yuav noj tsis tshua yuav hnav ces khwv los ob leeg yuav khwv, nyiaj txiag los yuav khwv los siv ho mov noj los muab rau neb noj ces qhov no qhov lawv khwv kawg nkaus li na. Mas qhov no yog yuav tsum zam lub txim pub rau yus niam yus txiv thiab. Txawm li cas los xij peem na, yog hais tias yus ho tu tu siab rau niam yus txiv los yus yug yus tej ces yus mam li ua rau rau siab khwv nyiaj, yuav xa lawv kom kawm ntawv siab siab es txhob zoo li yus xwb ces qhov no yog ib qho uas peb maj mam pauv zuj zus mus, yog kom peb thi thas thi thas ntais ua kom tau li qhov yus xav ces ua tsis laib na kwv tij Hmoob los yog cov me nyuam sawv daws. Peb ua neeg nyob yeej muaj qhov phim plhaj, yeej muaj qhov tsis zoo, tab sis maj mam kho mus, yuav tsum zoo xwb xwb thiaj tag, tsis hnub no tag kis na. Es qhov no kuv tsuas los tham me me no pub rau peb hais txog no phoj zam dab neeg, tub hlob txoj kev chim, tub ntxawg txoj kev npau. Kuv tsuas tham me me tso tseg no xwb, tab sis yog peb ua movie es pom kiag daim duab ua movie lawm no ces kuv xav tias nws yuav muaj ceem tshaj qhov no thiab, tab sis mas vim rau qhov tias tsis pom daim duab ces tsuas yog tham xwb ces muaj qee qhov nws kuj poob poob lawm thiab na, nws kuj poob poob rau nrig ces tham tsis tau ntxaws npaum li cas los thov zam txim pub xab niaj lwm zaus. Yog tias muaj lwm qhov dab tsi tej qhov tshiab tshiab los kuv yuav tham me ntsis pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Es ua ntej no tshaj plaws peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus. Peb yeej sib ntsib ua ntu zuj zus li no mus kom tag peb tiam neej no mus li li. Yeej yog hais lus ua ntu zuj zus no qhov zoo qhov phem los mam mloog thiab maj mam mloog mus na. Tej los zoo los ho muab khaws cia, los tsis zoo los kuv pov tseg mus, txhob muab khaws coj los cib nyeej los yog tsis hais los yog hais tias txhob muab khaws coj los ua chaw npau, txhob muab khaws coj los ua chaw chim no los mas na. Peb sib ntsib dua nyob zoo.